Evet efendim, 8'de sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şu anki konuğumuz algoloji uzmanı, uzman doktor Aycan Güner Ekici. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz hocam. Hoş bulduk. Nasılsınız? Teşekkür ederim, siz iyisiniz. Bizler de iyiyiz. Bugün çok güzel bilgiler vereceksiniz bize. Evet. Hem de birçok insanın, özellikle seyircilerimiz sabah saatlerinde kalkıp kireçlenmesiyle ilgili, ağrılarıyla ilgili bilgiler alacaklar sizden inşallah. Evet, teşekkür ediyorum beni buraya davet ettiğiniz için. Sağ olun, sizlerin Halkımızın ayaklarınıza bilgilenmesini sağlıyoruz bu Çok sayede. sağ olun hocam. Hocam siz aslında uzmanlık olarak anestezi ve reanimasyon uzmanısınız. Evet. Tabii anestezi ve reanimasyon uzmanları algoloji dediğimiz ağrının kesilmesi ya da yok edilmesi ya da kronik ağrısı olan hastaların problemiyle de ilgileniyorlar. Yani algoloji konusunda biraz daha fazla uzmanlaşmış durumdasınız şu an aldığım Evet, kadarıyla. ben anestezi uzmanıyım. Üzerine 2 yıl yan dal, algoloji yan dalı yaptım. Fizik tedavi, nöroloji uzmanlarımız da 2 yıl yan dal yaptıktan sonra algoloji uzmanı oluyorlar. Şu an sadece algolojiyle, yani kronik ağrılarla ilgileniyorum. Hocam peki algolojiyi biraz daha açıklar mısınız? Yani hangi konularla ilgileniyor, neler yapıyorsunuz? Biraz bahseder Algoloji misiniz? ağrı bilimi anlamına geliyor. Özellikle kronikleşmiş ağrılarla, yani 3 aydan daha uzun süren, sebebi bilinen ya da bilinmeyen, şiddetli, geçirilemeyen ağrılarla ilgileniyoruz. Birçok ağrı var. Toplumda en sık gördüğümüz baş ağrıları, bel boyun ağrıları, fıtığa bağlı ağrılar, eklem kireçlenmesine eklem ağrıları. Yine kanser ağrıları özellikle bizim ilgi alanımıza giriyor. Nöropatik ağrılar, şeker hastalarında ve bacak damarlarındaki sıkıntılarda karşılaştığımız. Yine nevraljiler, bunlardan da en çok gördüğümüz, en çok değil de çok hastamız muzdarip kaldığı trigeminal nevralji. Zona sonrası devam eden postherpetik nevralji dediğimiz nevraljilerle ilgileniyoruz. Hocam biraz önce bel fıtığı diye bir konu açmıştık aslında. Evet. Bununla ilgili ben soracağım. O boyun, o belimiz çok ağrır ya. Bu bel boyun fıtığında uygulanan girişimsel tedaviler nelerdir? Hastalarımız fizik tedavi ve ilaç tedavilerinden fayda görmediyse ve beyin cerrahi doktorlarımız değerlendirdiğinde ameliyat öngörmüyorlarsa bu hastalarda biz radyofrekans termokoagülasyon tedavisi dediğimiz özel iğne ve elektrot sistemleriyle uygulanan, ameliyathane ortamında görüntüleme cihazları eşliğinde uygulanan tedaviler ile fıtığı küçültüp bacağa doğru sinire olan basıyı ortadan kaldırıp ağrıyı giderebiliyoruz. Bu boyun fıtığı için de geçerli. Bunlar çok özellikli tedaviler. Ayrıca epidural enjeksiyon dediğimiz sadece o fıtığın olduğu bölgeye halk arasında bilindiği ismiyle kortizon enjeksiyonu yaparak o bölgedeki ödemi ve inflamasyonu giderip ağrıyı giderebiliyoruz. Bunun fıtığı küçültme etkisi yok ama radyofrekans termokoagülasyon tedavisi hem fıtığı küçültüyor hem de dolayısıyla sinire basıyı ortadan kaldırdığı için ağrıyı giderebiliyor. Bir de ozon enjeksiyonu yapabiliriz fıtığın olduğu disk içerisine. Bunun da fıtığı küçültme etkisi var. Hocam peki şimdi fıtıklarda biliyorsunuz yani cerrahi prosedürler var. Bir de cerrahi dışı yapılan özellikle Evet. sizin uyguladığınız. Şimdi bunları kıyaslayabilen bir hekim olarak yani ozon mu? Çünkü halkta ciddi anlamda bir kafa karışıklığı oluyor. Yani Doğru ozon söylüyorsunuz. tedavisi mi yoksa radyofrekans tedavisi mi yoksa steroid beraberinde güçlü ağrı kesicilerle mi? Hangi tedaviden daha çok hastalar mutlu oluyorlar, başarı elde ediyorlar? Ya da siz hangisinden daha, yani bu kadar deneyiminiz içerisinde hangisini daha fazla hastalara tavsiye ediyorsunuz? Çok güzel bir soru. Teşekkür ediyorum özellikle bunu sorduğunuz için. Şimdi burada hastalık yok, hasta var. Dolayısıyla bize gelen hastamız örneğin hiçbir ameliyatlık durumu yok. Çok küçük bir fıtığı var. Sadece hani sinire bası da yok. Sadece ağrısı var. Bu hastada örneğin epidural steroid enjeksiyonunu tercih edebiliriz. Ama hastamızın belki ameliyatlık bir fıtığı var ama bacağında güç kaybı yok. Dolayısıyla beyin cerrahi doktorlarımız ameliyatı öngörmüyorlar. Bu hastalarımızda işte o fıtığın sinire yaptığı basıyı ortadan kaldırmak için radyofrekans tedavisini uygulamamız gerekiyor. Sadece steroid enjeksiyonu yeterli olmayacaktır bu hastamızda. Ozonda ise özellikle belde yoğun ağrısı olan hastalarımızda, yani yine bel fıtığına bağlı ama özellikle belde lokalize yoğun ağrısı olan hastalarımızda ozonu tercih ediyoruz. Fıtığı küçülterek o bölgedeki diskojenik ağrı dediğimiz ağrıyı gidermiş oluyoruz. Peki hocam bu teknikler kalıcı mı? Yoksa belli bir süre sonra nüksetme şansı var mı?
Ya da bu tip hastalar bir süre sonra tekrardan ameliyat olmak zorunda kalıyorlar mı? Tabii şöyle, sonuçta bunlar biz duyarsızlaştırma yapıyoruz. Tamamen o sinirleri, yani fıtığın olduğu sinir kökünü yakmıyoruz. 42 derece ısıyla duyarsızlaştırma tedavisi yaparak fıtığı küçültüyoruz. İlerleyen süreçte hastamızın sanki açık bir ameliyat olmuş gibi kendini koruyup kollaması gerekiyor. Nedir bunlar? Kilo almaması, ağır yük kaldırmaması, yani açık ameliyattan sonrasında nelere dikkat etmesi gerekiyorsa bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Ama ne yaparsanız yapın bir süre sonra bu sinirler yine duyarlanabiliyorlar. Bu süreç hastaya göre değişiyor. Bazı hastalarda 1 yıl, bazılarında 3 yıl, bazılarında 5 yıl. İhtiyaç durumunda diyelim hastamız 3 yıl sonra geldi, ağrısı yine başladı, tekrar yapabiliyoruz. Hocam peki mesela en uzun vadeli olarak ne kadar hasta, mesela kaç yıl takip ettiniz? Mesela 10 yıl takip etmenize rağmen nüksetmeyen, yani sen hakikaten kılıcı bir çözüm aldın bu işten diyebildiğiniz durumlar oldu mu? Şu an takip ettiğim hastalarım içerisinde örneğin 5 yıldır hiç ağrısız olan hastalarım var. 5 yıl sonra hasta geliyor, hocam benim yine yavaş yavaş ağrılarım başladı. Tekrarlayabilir miyiz bu işlemi diyor. Yapabiliyoruz. Tabii trigeminal nevralji gibi daha ciddi durumlarda, sıkıntılı durumlarda bu süreç belki daha kısa olabilir. Bazen de tamamen o siniri yaktığımız için daha uzun soluklu da olabiliyor. Yani 10 yıla kadar da çıkabiliyor. Yani bunu önceden öngöremiyoruz açıkçası. Aslında biraz da süreklilik gerektiriyor ve kontrol gerektiriyor diyorsunuz hocam. Peki hocam, girişimsel tedavilerden bahsettik biraz önce. Girişimsel tedavilerin herhangi bir riski var mı? Nasıl yapılıyor, ne sıklıkla yapılıyor? Bunlarla ilgili biraz açalım mı konuyu? Tabii. Girişimsel tedavilerimizi ameliyathane ortamında yapıyoruz ki steril koşullar olsun. Çünkü enfeksiyon gelişebilir. Özellikle iğnelerin girdiği yerler epidural mesafe, enfeksiyona açık yerler. Dolayısıyla steril ortam çok önemli. Kanama olabilir o bölgede. Sinirlerin yanında kan damarları var. Dolayısıyla kan sulandırıcı kullanan hastalarımızda bunları keserek bu tarz işlemleri yapıyoruz. Ayrıca sinir hasarı çok nadiren olabilir ama çok şükür ki ben yaşamadım. Tabii bu yaşamayacağız anlamına gelmiyor. Dolayısıyla bunların hepsini önceden hastalarımızla görüşüyoruz. İşin tecrübeli ellerde yapıldığında sinir hasarını hastalarımız yaşamayacaktır. Çünkü çok kontrollü olarak yapılan tedaviler bunlar. Görüntüleme cihazı, radyo frekans cihazının elektriksel akımı tam nerede olduğunuzu size belirtiyor. Nokta atışıyla, yani tam o fıtığın olduğu sinir köküne uygulamış oluyorsunuz. Başka bir sinir kökünü dolayısıyla duyarsızlaştırmıyoruz. Sinir hasarı da çok şükür yaşamıyoruz. Umarım da yaşamayız. Hocam aslında ağrı bir bakıma da önemli bir bulgu. Çünkü ağrı var ki sonuçta orayı koruyorsunuz. Çok Şimdi doğru. Ağrıyı kestiğimizde o zaman o kemikte bir daha fazla bir kireçlenme, tutulma, tamamen hareketsizleşme gibi bir şey olmaz mı? Hayır, bunlar duyu sinirleri. Yani evet, sonuçta biz duyu sinirini duyarsızlaştırarak ağrıyı gideriyoruz ama motor bir kayıp yaratmıyoruz hastada. Hayır, ondan bahsetmiyorum hocam. Bahsettiğim şey şu. Yani duyu çünkü çok önemli. Aslında Evet. ağrı orayı koruyan da bir mekanizma aslında. Tabii. Bir tetik mekanizma. Yani sonuçta Doğru söylüyorsunuz. kişi mesela orayı ağrısı olduğu için çok fazla kullanmıyor. Şimdi ağrısı olmayınca daha çok kullanacak. Böylelikle eklem aralığı daha fazla hasar görmeyecek mi? Hayır, bu belki akut ağrılar için söz konusu olabilir. Akut ağrılarda dediğiniz gibi ağrının olması çok önemli ki biz ağrı bir savunma mekanizması. Vücut bunu algılıyor ve onunla savaşıyor. Ama bizim onlarda uygulamıyoruz. Kronikleşmiş ağrılarda, artık kronikleşmiş ağrılar sinirler tamamen devre dışı demeyeyim de istemsiz bir elektriklenme içerisindeler. Yani duyuları çok yanlış algılatıyorlar beynimize. Dolayısıyla beynimiz ne olduğunu anlayamıyor. Yani dolayısıyla bizim onu bir şekilde kırmamız gerekiyor. Kısır döngüyü kırmamız gerekiyor. Yani oradaki kireçlenmeyi arttırmıyoruz. Yani aksine nöropatik ağrıya ya da kronik ağrıya engelleyerek eklemin hareketlenmesini daha rahat sağlıyoruz. Hocam verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Çok teşekkürler hocam. Ben çok teşekkür güzeldi. ediyorum. Ağzınıza sağlık. Evet efendim. Konuğumuz algoloji uzmanı uzman doktor Aycan Güner Ekici'ydi. Kendisine verdiği güzel bilgiler için çok teşekkür ederiz. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.